Jaso banyok. Nah, negeri Arab ni, terutamonyo Arab Saudi kepado umat Isle, negeri tai, ore petani, jaso banyok. Nah, tibo-tibo kito gi duk balah ke dionyo, gi duk maki hamun tiak-tiak hari. Nah, tu Allah duk kato dio ni jahak. Hok lebih teruk laginyo gi duk kato keturune Arab Saudi Al Saud ni ialah Al-Yahud, Yahudi. Tu hok baru-baru. Nauzubillah. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. الحمد لله والشكر لله سبحانه وتعالى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الراشدين وألحقنا بالصالحين وأمتنا مسلمين مؤمنين وأدخلنا الجنة دار النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Makasih, syukur lillah subhanahu wa ta'ala. Setelah kito berhenti lamo doh, setahun lebih doh. Masya Allah. Kito dale maso setahun tu banyok beruboh sangak. Nah, terutamonyo denge kematie-kematie hok sabit denge Covid ni lah. Nah, sapa ke hari ni pun, sehari duo baru ni pun, ore alim peringkak dunio mati. Nah, mati jugo, rahimahullah, ghafarallahu lahu maghfirah wasi'ah, rahimahullah rahmatan wasi'ah, wa adkhalahu fasiha jannatih. Banyok doktor-doktor ke Ordon, di Suria, nah, sehari duo baru ni. Nah, ore-ore alim sajo tu, nah, mati banyok. Denge sebab Covid. Nah, alhamdulillah. Jadi, kito mari mulo pado male ni, sempeno denge tajuk hok hangak hari ni. Pakak duk kecek belako doh. Katuk. Alhamdulillah. Jadi guo sikik dok? Suaro guo. Tak apolah. Nah, kito buko sikik. Setelah daripado setahun kito berhenti denge sebab Covid ni, alhamdulillah male ni tajuk yang agak hangak dibicaro dale tepak kito lah, kawase kito, iaitu mengenai pemulihan hubungan diplomatik antara Arab Saudi dan Thailand. Setelah daripado duo-duo ni duk, ore panggil apo, putuh hubunge secaro hok peringkak rendoh sekali. Lepah pado ni takdok lah, lepah pado ni pere doh. Bawoh pado ni gak takdok mugo lain doh. Nah, keno pere. 32 tahun. Nah. Jadi maso tu kito pakak mudo belako. Nah, sayo sendiri pun baru 32 ni. Lagu mano? Duk belajar kok nu lagi, akhir-akhir. Tak ado terjejah mano, naik kapa tu, kapa Saudi belako lagi sapa Suez. Ya, alhamdulillah. Pentingnyo daripado perkembangan terbaru, nah, yang panggil pakak tok tahu sebelum pado ni. Jadi, wallahu a'lam lah, secaro rahsio, kalu lagu mano pakak tok tahu, surat khabar pun tak dok duk royak gapo. Nah, ghalibnyo dio mau kato mengikut dio panggil protokol di antaro negeri ni. Nah, paling kurengnyo sebule. Nah, 2 bule. Apo dio, rakyat keduo-duo negeri hok pemimpin nok gi ziaroh tu pakak tahu maruk belako doh. Surat khabar geger buat tubik. Mace Presiden Erdogan nok gi jugo ziaroh, pertamo kali dale beberapo tahun nok gi ke Arab Saudi, bule Kumpha ni, bule Kumpha ni. Dan lepah pado tu nok gi kepado Arab Emirates. Jadi berito hok Erdogan nok gi di Arab Saudi ni, keduo-duo sumber berito, keduo-duo surat khabar, TV tu duk main samo demo ni bule-bule doh. Duk beroyak. Nah, tu dio penulih, นักวิชาการ นักวิเคราะห์ นักหนังสือพิมพ์ pemberito-pemberito tu jadi duduk kecek ha gi mari, duk puji, puji gi mari. Nah, tu dio. Terutamonyo dio panggil pendiri kerajaan masing-masing. Nah, dio tege jugo duo ni tu, duo tigo ni tege lah, kito tahu belako doh lah. Nah, pakak tege belako, jadi sapa ko Arab Saudi pun jadi teruk. Setahun duo baru ni, sapa ko boikot bare-bare hok Turki, ado sungguh. Tok beli bare-bare Turki. Pah duk kato surat-surat khabar tu mace-mace lah duk kato. Nah, untuk nok menyubur, nok wi jadi kemarahe, permusuhe tu nok wi jadi kho membara lagi, kho besar lagi tu. Ha, jadi lo ni, sapa ko beberapo surat khabar di-ban, dio panggil, katuk, hok Saudi katuk surat khabar Turki, tok se wi masuk dale negeri dio. Hok Turki pun katuk surat-surat khabar hok Saudi, tok wi masuk dale negeri dio. Sapa ko Saudi tu katuk sekoloh-sekoloh nah. Ado jugo berito. Katuk sekoloh hok Turki duduk dale Arab Saudi tu. Nah, katuk. Tege sapa pekak tu dale maso 2-3 tahun dulu. Tapi lo ni, ha, tu pulih semula. Jadi pakak-pakak tahu. Sebab dio panggil hubunge hok paling kuat sekalinyo ialah hubungan di antaro rakyat samo rakyat ni. ภาคเอกชน samo เอกชน. Hok ni hok penting. Peringkat negeri tu dio baloh gi, tapi selagi mano rakyat samo rakyat ni duduk pehe molek, ado hubunge yang paling rapat, jadi tok leh nok buat gapo. Ha, tok leh nok buat gapo pun. Yang supo dengan Saudi dengan Qatar, nah, 4-5 tahun dulu. Kerajaan samo kerajaan, tapi rakyat mugo nok wak lagu mano, nok putus lagu mano, anok menatu, cucu warih pok, ha? Dio panggil sepupu pok ye belako panggil. Nok lagu mano? Jadi tetap hubunge, terutamonyo hubunge ukhuwah Islamiah ni dio tok putus, dio tok leh nok putus. Kerak lagu mano pun tok leh nok putus. Nah, tu dio. Jadi, lagu tu tu dio panggil protokol hok peringkat antarabangso. Cumo baru ni tu jadi tahu dale sekitar 2-3 hari gitu. Gi. Ha, tu dio. Pihok Perdana Menteri, ado พลเอกประยุทธ์ ni gi di Arab Saudi tepak 25 baru ni. Ikhwan yang saya hormati sekalian, sebagai pengajare Hok tu, hok kito dok nok, sayo dok gi teke situ yo. Nah, gapo sajo kisoh cerito apo sajo dok berlaku tu, hok kito nok ambeknyo inti daripado tu hikmah, บทเรียน อุทาหรณ์ pengajare tu, hok tu hok besar sekali. Lepah tu kito mai dok suluh kito. Pepatah Melayu ado kan, yang baik menjadi tauladan, yang buruk menjadi sempadan. Hok tok molek, sekak, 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 ถอด. บทเรียน ni penting. ถอดบทเรียน ni penting. Jadi gapo yang kito buleh daripado apo dio kisoh pemulihe ni, การรื้อฟื้นความสัมพันธ์ ni, gapo yang kito buleh? Pengajare gapo reti lepah-lepah doh 32 tahun dulu. Yang pertamo je rekah. Rekah, maso tak dok. Kito keno tahu kato dengan sebab sikap sore sajo. Ha, ni hok penting sekali. Dengan sebab perbuate sore. เพราะคนคนเดียว Dale istilah Siye dio panggil น้ำผึ้งหยดเดียว. Dale Melayu dio panggil sate setitik. Nilo, nilo. Nilo setitik. Sate sebelango rosok, punoh. Dengan sebab nilo setitik. Hok ni pun tak dok muko lain, sore. Kisoh mulo-mulo, kalu kito nok dengar cerito 32 tahun tu, plot hok เรื่อง cerito mulo-mulo ni keno ambek di sore ni. Ore kijo, คนงาน, tok tahu kato gapo dio pun kijo nu, mai daripado เชียงราย dio nu. Nah. Dengan sebab ore panggil รู้เท่าไม่ถึงการ, dengan sebab lobo dio ko perangai dio, biaso maknonyo ความโลภ dio tengok bare-bare dale rumoh hok dio keno gi duk jago tu nah, rumoh anok rajo tu maso tu, anok rajo Pahak. Mati doh keduo-duo tu, laki dio pun mati doh, tue hok isteri dio pun mati doh lah ni. Jadi kali pening kali, pening. Nyo ambek, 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 ambek. Ai, berakuk mari dekak ngan beratuh kilo. Oh. Dale berito tu dekak ngan beratuh kilo. Beratuh kilo kalu ambek rumoh kito tak apo lah, dio pesen jenih. Anok punyo gitu. Nah, bare tu doh. Ha, hok ni, hok bare, hok permato. Ha, lepah tu dio wak วางแผน kato nok kelik. Ha, maso dio duduk ambek sikik-sikik tu pun banyok bule. Ha, tue tak dok duk rumoh mano demo tu. Nah, cuti gi luar negeri gitu, tak dok rumoh demo tu, tak tahu banyok mano doh. Nah, duk dale rumoh tu pun, dio nok duk lagu mano rumoh. Nah, sekadar duk pak tido, kato yo, bilik katil luah setaro mano pun, tido luah tu yo, luah. Nanti kan. Ha, make pun make sekadar dapur hok tu yo. Jadi tok deh lah nok gi duk, nok tengok gapo semuo bare-bare hok duk hile sikik sebanyok tu. Tue dio pun maso tu dio duk พักร้อน di Amerika apo semuo. Maso tu dio wak kijo, ambek, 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 ambek. Bukuh dale kain gapo semuo nah, kain baju ore nok kelik ni, nok kelik atau segi doh, kok buh dale tong baluk, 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 baluk. Nyo lepah belako tu. Nah, masuk tubik daripado airport di Saudi, di Riyadh nu pun lepah, masuk dale Thailand pun lepah belako. Jadi, maso tu ketiko kerano, wallahu a'lam, 32 tahun dulu. Nah, kato-katonyo dio ado jugo duk wi duit tu, wallahu a'lam. Nah, mace-mace. Ha, tu cerito. Lepah tu panje doh lah daripado situ tu. Nah, boh sapa tu gak katonyo dio jua dale sekitar 5 juto kok itu yo. 100 kilo ni. Buke mah sajo nah, permato, terutamonyo hok setoko tu lah. Nah, Blue Diamond tu. Nah, Blue Diamond tu hok isteri dio ni lah, hok isteri yang dio panggil permato hok yang diwarisi turun-temurun, buke hok pesen jenih beli di keda gapo dok. Hok ni hok tok nenek moye demo dulu lagi, dulu-dulu, beratuh-ratuh tahun dulu lagi. Ha, jadi hok tu hok saye sangat. Nah, jadi gi jua. Kok Tok Beraih, kok mano, kok dale Bakok, kok Chiang Rai, Chiang Mai tu. Demo ambik 4-5 juto gitu yo hego. Lepah tu gak, ata gi gak. Sedangkan hargo nilai sebenarnyo beribu juto lebih lah. Hargo dio tu beribu juto lebih. Ha, situlah bermulonyo dio panggil titik sendiwaro cerito ni. Daripado situ. Dengan sebab sore. Sebab tu kito takdok keno, puok kito tahu belako doh cerito tu, kalu royak pun royak hok tulo yo. Nah, royak hok tulo belako yo. Sayo nok kerak situ. Sayo nok pengajare tu. Kito semuo ni keno wi jadi pilih. Keno wi ado jugo perasae kato, aku ni nok jadi ore supo ngan dio tu pendatang, ore panggil. Nok wi jadi sebab timbul huru-haro ko, ataupun nok wi jadi sebab timbulnyo kebaike. Tiap-tiap ore kito ni keno pilih situ. Sebab sore ni. Dengan sebab tingkah laku sore ni menyebabkan duo negeri hampir bermusuh, berpere. Habih segalo ผลประโยชน์ ke apo dio, manfaat mace-mace ore hok duduk kijo, 300,000 ore kijo, pekerjo maso tu. Maso tu tu hebat benar lah, gilah Corok mano, Ceruk mano, gapo semuo bertemu ore negeri, ore Thai ni. Terutamanya di เมืองหลวง, di Riyadh. Kito, puok-puok kito mengaji gak hari Jumaat. Hari Khamih, hari Jumaat gak mari di เมืองหลวง tu, di Batha tu. Batha tu gak bangso dulu gak. Kalu Bakok gak supo dengan gapo. ประตูน้ำ doh ko mano. Lagu tu. Buleh tengok surat khabar, oh, seminggu sekali buleh tengok surat khabar ไทยรัฐ Daily News itu, ha, di situ ya. Bare ore sia sajo bare. Nah, tu dio. Sayo ingat apo dio, maso akhir-akhir doh tu, Syekh Doktor Lutfi pun duk buat doktorah ke apo semuo tu. Ha, dio lah buat gi di apo dio, maktab-maktab irsyad. Nah, dio ado satu maktab irsyad. Jadi, kerano banyoknyo tenago buruh Thailand ni, adolah ore hok masuk Isle. Masuk Isle. Lepah tu nok gi masuk Isle mano, nok ngucap mano, gi di maktab irsyad tu. Demo ni maktab, berhubung dengan jamiah. Sapo tek pelajar-pelajar hok buleh kecek Sie ke apo semuo. Ha, maso tu kito, demo kato kito buleh kecek Sie, kecek Sie doh. Ha, wak gi, hata gi jadi penterjemoh. Ha, gi duduk ceramoh. Ha, pekerjo-pekerjo beratus-ratus ore pun ado, 50 ore pun ado, tiap-tiap minggu tu. Tiap-tiap minggu gi duduk mengajar bahaso, apo dio, mukaddimah ataupun pendahuluan Islam. ความรู้อิสลามเบื้องต้น kepado pekerjo-pekerjo. Ado hok Isle, ado hok nok masuk Isle pado. Ajar mengucap, puluh-puluh ore masuk Isle pado maso tu. Apo dio, Syekh, apo dio, Abi Doktor Ismail Lutfi bawo gi. Ado seketika, apo dio, berapo kali, sayo ingat duo kali gi di maktab Syekh bin Baz rahimahullah, nah, rahmatan wasi'ah. Wak gi di depe dio, dio duk mengajar, mengajar, ngapo dio royak, apo dio sebagai pendahuluan, apo dio ore nok masuk Isle tu. Royak pun, kito pun terjemoh tok tahu lagu mano terjemoh, terjemoh royak kan. Ha, ngucap asyhadu an la ilaha illallah. Ha, duo kali di maktab dio. Nah, tu dio untuk nok, apo dio, wi ore Thai masuk Isle. Jadi hebat. Riyadh, Jeddah, Taif, mace-mace penuh dengan Dammam. 300,000 ore. Sekaliguh dale maso 5 bule tok pah setahun, habih. Takdok serabut. Doh ni ado berapo ratuh ore. Ha. Pah nok royak tu rugi banyok mano tu. Dengan sebab sore. Pah tu hubunge hok lain. Nah, dio panggil ความสูญเสีย tu kerugian. Terutamanyo kerugian dale bentuk ekonomi, dan kerjosamo duo hala, duo negeri, hok tu, hok tok tahu lagu mano. สูญเสียรายได้ tok tahu lagu mano. Demo tu tok mari tu, lagu mano doh. Nah, สายการบิน tiap-tiap hari pado maso tu. Nah, tiap-tiap hari ado ทุกวัน. Apo dio กรุงเทพ, apo dio Jeddah, กรุงเทพ Riyadh ทุกวัน. Jadi, tu dengan sebab sore mendatangkan mudarat, สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง. Jadi, kito tok seh hok tu. Jadi kito nok kepado supaya dale hadis, hadis hasan ya, buke sapa martabat sahih. Hok kato, "Inna minan nasi mafatiha lil khair, maghaliqa lisyarr." Nabi kato, sesungguhnyo sebahagian daripado manusio ni ado kunci kebaike. Supo nge anok kunci kebaike. Dio anok kunci ya. Anok kunci dale gedung, dale mari tu. Bare banyok tapi tok leh nok buko kecuali keno buko anok kunci. Nabi kato, ado sebahagian daripado manusio, dio tu supo denge anok kunci. Ado dio tu buleh buko dan ore buleh gi buko, buleh ambik paedoh daripado gedung-gedung bare yang berego yang ado dale mari tu banyok. Kerano dio jadi anok kunci kebaike. Maghaliqa lisyarr. Pah tu jadi penyelok. Maghaliq ni penyelok. Penyelok untuk kejahate. Selagi mano dio ado, jahat tok leh masuk. Kejahate tok leh masuk dale kapung. Kejahate tok leh masuk dale masyarakat. Sedak sungguh lagu ni, kalu buleh lagu tu. Kito nok wak lagu mano tu? Ha, tu inna minan nas, sebahagian pado manusio. Pah tu hok so lagi, wa minan nas, hok ni tak sin. Wa minan nas, sebahagian daripado manusio, mafatiha lisyarr, atau mafatiha syarr. Sebahagian daripado manusio, dio supo denge anok kunci hok jahat. Allah, ado dio sore ni mari habih. Mari dio. Nah, denge ganjonyo, denge ketongnyo, denge ubak butenyo, denge mok yong, denge bedike, mari dio sore ni mafatih. Dio jadi anok kunci hok jahat. Ha, tu teruk lah, denge sebab dio sore. Maghaliqa lil khair, dan jadi penyelok bagi kebaike. Nok masuk hok baike, tok leh masuk. Sebab duk jadi anok kunci tu, duk jadi penyelok. Ado jugo ore lagu tu. Ha, tu kito nok hok mano tok tahulah. Na'udzubillah. Allahumma inna, apo dio? Allahumma ja'alna min mafatiha lil khair. Ya Allah, jadikanlah kami semuo ni anok kunci kepado kebaikan, maghaliqa lisyarr. Nah, wala taj'alna mafatiha syarr, maghaliqa lil khair. Pah Nabi kato, "Fatuba liman ja'alallahu mafatihal khair ala yadayhi, ala yadayhi." Mako gembiralah, moleklah, baiklah, beruntunglah yang Allah Subhanahu Wa Taala jadi dio sebagai kunci kepado kebaikan. Wa wailun, Tuhe supoh, Nabi supoh lalu doh ni. Takdok keno kito gapo semuo dok. Nabi duk supoh, wa wailun liman ja'alallahu mafatihasy syarr ala yadayhi. Celakolah, na'udzubillah. Nabi duk doa doh. Celakolah bagi sesiapo yang Allah jadi kepado dio tu sebagai anok kunci kepado kejahate. Duk keno doa Nabi sokmo, wailun, wailun, wailun. Kito nok hok mano? Ha, sebab tu, masya Allah, wak kebaike. Sayo duk raso royak doh, tok tahu di majlis ilmi ni ke dok. Nah, sore hok di Kuwait, namo dio Abdul Rahman As-Sumait, mati dale sekitar 7-8 tahun dulu. Sore dio tu menyebabkan ore Isle, ore di sebuah Afrika tu masuk Isle beratuh ribu. Tue mati doh. Nah, Abdul Rahman As-Sumait rahimahullah. Dio ni sore doktor. Nah, mengaji kok Rusia nu, lepah tu gi jadi doktor kok Eropah. Tapi kelik gi jadi ore นักอิสระ, นักองค์กรเอกชน, gi duk di Afrika. Nyo gi buat, buat, buat ore masuk Isle banyok beratuh ribu, buat apo dio sekolohnyo. Nah, tobok ore panggil tobok Al-Qurannyo, bui ore wak hajinyo, mace-mace dio sore. Sapa ko ore gela dio gapo? Rajulun bi ummah. Seore lelaki yang buleh menepati satu ummah. Allah, ado dio sore ni supo nge ado satu ummah. Ha, tu Abdul Rahman As-Sumait rahimahullah. Rajulun bi ummah. Nah, ha, tu dio. Kalu di Kuwait dio ni lah. Nah. Ha, tu dio daripado sore tu. Nah. Ha, supo nge hok keh hok ni, loni jua 5 juto. Tok de berapo hari sekali. Nyo juli, nyo duk main tino, make arok habih licin. Lah ni jadi ore kebun umo tuo-tuo duk galo semulo lah ni, umo 61, 60 berapo doh lah ni. Nah, tu, namo pun tuka doh. Namo bako tuka habih. Malu, malu. Dio kato dio sendiri tu tak apolah, ore tahu doh. Tak kesie ke anok-anok duk paka bako tu lo kok jadi sapa kelo ni ore kena ni bako ni. Ore kena belako, bako apo? Tecak mung, tecak mung tu. Tuka habih sapa ke bako. Dan tengok. Tak apolah dio tuka bako atah dunio ni. Beraso lepah lah. Nah, beraso lepah. Ore terlupo, lamo-lamo mari, 50, 60 tahun, ore pakat terlupo habih. Nah, tapi di perkiraan Allah, di timbangan Allah, Tuhe tidak akan terlupo tu. Nah, jadi walaupun kito kato balik keluargo hok keno curi tu pun, dio tok leh nok ambik, apo dio, nok ambik tindake, nah, untuk nok hata tue gi, nok katokan kerak tange ko ataupun nok balah lagu mano pun, atah dunio ni dio tok leh nok wak, tapi di akhirat esok, temu semulo pulo. Temu semulo pulo. Tu yang pertamo doh. Sayo nok situ. Kito nok yang pertamo tu บทเรียน. Nah, yang pertamo. Jadi, persoale kito nyo lo ni, umat Isle kito, Naro Tani jale demokrasi kito ni, kito nok jadi hok mano? Nok jadi anok kunci kebaike ko, ataupun nok jadi anok kunci kepado kejahate? Yang keduo, dio panggil การใช้พลัง dio panggil พลัง soft power. Bahaso Thai dio panggil พลังละมุน. Kuaso lembuk. Guno kuaso lembuk ni pun satu mace jugo. Jadi satu kebaike besa, puok-puok kito ni keno belaja, belaja การใช้พลังละมุน dio panggil. Dio ado soft power, dio ado hard power. Hard power nu, gergasi Amerika apo semuo nu. Untuk nok gapo, nok memutuskan di antaro duo bertelagoh ni, dio guno hard power dio, kereto geba, ceruak dio, maknonyo keno guno power hok pasal jenih ทำลาย. Sapo gagoh, sapo kuaso, dio tu berjayo. Dale Isle ni, walaupun dio tidak nafi hard power ni, dio keno ado pede. Maso Rasulullah ado kudo, ado tentero berkudo, gapo semuo doh. Tapi hok Isle ambik titik beratnyo ialah soft power ni. Kuaso lembuk. Lagu mano kuaso lembuk? Kecantike ajare dale agamo tu. Hok ni hok besa. Hubungan di antaro duo negeri. Hok sayo sebut sat ni. Rakyat samo rakyat ni. Rakyat samo rakyat ni, dio tok putuh. Masya Allah, 32 tahun ni, walaupun hubungan diplomatik keduo-duo negaro ni putuh, tapi dengan rakyat ni tok leh putuh. Alhamdulillah wa syukrulillah subhanahu wa ta'ala. Sayo duduk ingat Allah panggil من باب وأما بنعمة ربك فحدث lah. Nah, nok kecek dale bab-bab nikmat. Nah, bab-bab nikmat kito ni. Apo dio, Abi Syekh Doktor Ismail Lutfi ni, pado maso tu dio dilantik jadi anggoto Rabitah dale maso 32 tahun tu. Nah, duk gi ziaroh gi mari, hubunge di antaro องค์กร, di antaro, apo dio, dio panggil bade-bade hok dale Saudi sendiri dengan kito ni takdok terputuh, tok terputuh 32 tahun. Tidak ado satu hari, satu bule pun kecuali adonyo kebaikan daripado Arab Saudi mari duduk mengalir di tigo wilayah terutamonyo ataupun secaro umumnyo di negeri Thai. Kalu nok kecek negeri Thai. Dale maso 32 tahun. Bahke sayo buleh kecek denge penuh muluk lah. Nah, hari male ni buleh kecek denge penuh muluk. Kato tidok ado satu kampung pun yang tidok ado sehe kebaike daripado Arab Saudi. Puak kito suluh. Kapung mano kato oh takdok, jare sangak. Kalu nok kato kapung tu sepik sangak. Kalu kato tambun, ha, jelah. Tidok ado satu tambun pun dale tigo wilayah ini, ataupun nok termasuk Satun ataupun Segoro buleh, satu tambun. Kalu gi kepado satu อำเภอ, jelah. Hok tu jelah. Napok cokai lah. Dale satu อำเภอ tu keno ado kebaike Arab Saudi. Kalu tokse kato tiak-tiak buoh rumoh denge Qure tu, Qure sebuoh, sebuoh, sebuoh ado tu. Qure hok duk paka tu, Qure Arab Saudi. Buke duduk nok ambik, ore panggil ทวงบุญคุณ dok. Hari ni, tapi hari ni, male ni sayo nok setuh kepado ore tigo wilayah ni, tolong tengok positif. Tolong tengok baik katik pado Arab Saudi ni. Nah, jange wi duduk kato pandang serong, tengok gelak, tengok dio ni jahak belako nah. Tu tok keno, tu tok keno. La yashkurullaha man la yashkurun nas. Tidak akan bersyukur kepada Allah bagi siapa yang tidak bersyukur kepada manusia. Cak tu, kalu ore tok terimo kasih kepado manusio, dio tu tok akan bersyukur pado Allah. Keno reti lah, reti terimo kasih pado ore hok dok wak baik kito. Negeri lain kayo belako, dale ASEAN ni hok kayo belana. Ado gi duduk bagi Qure gitu lah 120. Tapi nok menyeluruh habih sebuoh rumoh ni, tiak-tiak buoh rumoh ni, tu payoh. Payoh. Ha masjid, dale maso 32 tahun ni, ambik di Sungai Golok sapa ke Chiang Rai, mungkin kalu tok sapa 1000 pun dekak-dekak. Kalu nok capur denge telago, kalu nok capur denge markaz aitam, denge sekoloh-sekoloh gapo semuo, sekoloh tadika gapo semuo. Hok ni, sayo dok sebuk ni buke kerajae nah. Kerajae suku, tapi hok ni hok swasta, องค์กรเอกชน. บริษัท-บริษัท, muassasah-muassasah hok duduk wi tu. Ataupun secaro peribadi, rumoh sendiri pun ado ore Mekoh pado maso dulu duk buak denge sebab ore Arab tolong bui 100,000, 200,000. Duk wak rumoh nge duit ore Arab tu, bui setokoh. Ado. Ado nah. Ha, tu dio. Jadi, nok oyak kato, jaso banyok. Nah, negeri Arab ni, terutamonyo Arab Saudi kepado umat Isle, negeri Thai, ore petani, jaso banyok. Nah, tibo-tibo kito gi duk balah ke dio nyo, gi duk maki hamun tiak-tiak hari. Nah, hok tu Allah duk kato dio ni jahak. Hok lebih teruk lagi nyo gi duk kato keturune Arab Saudi Al Saud ni ialah Al-Yahud, Yahudi. Ha, tu hok baru-baru. Nauzubillah, la haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk kato Yahudi, kito duk kato Yahudi sore tu pun tok tahu nok tanggung lagu mano doh. Ning kito gi tuduh dio ni merangkumi beratuh-ratuh tahun. 300 tahun. Satu keturune, satu ราชวงศ์. Gi duk kato dio kato jadi ore apo dio, ราชวงศ์ Yahudi, Yahudi. Mudoh yo kecek ni. Takdok apo. Kecek denge Nabi oyak doh ke, seseore manusio tu dio kecek denge satu kelimoh yang dio sendiri tu tok ambik pado gapo. Kecek lepah muluk gitu yo. Tapi mano tahu kelimoh yang dio ucap itu dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala, sapa ke Allah tu laknak ke dio, azab dio dan menghumbankan dio masuk dale nerako. Denge sebab satu kelimoh. La yatakallamu bikalimatin. Denge satu kelimoh. Hok nu hok dulu kecek. Lah ni, หนึ่งคำที่เดียจิ้ม หนึ่งคำที่เดียเขียนใน Facebook คอมเมนต์ Satu kelimoh yo. Dio beraso lepah. Dio beraso lepah, dio megor ore tok keno. Dio paka namo pun namo tok supo doh. Buke namo asli, นามแฝง. Nah, namo dio tok Abu tu, Abu ni mace-mace. Buleh buh namo, buleh tipu dale Facebook ni. Pah dio raso kato lepah ko lagu tu? Rokib Atid tok tulih ko? Allah tok nampok ko? Allah tok hitung ko? Tulih tu denge ore panggil denge mulut, denge tange. กดแชร์, tange share pun. Style. Allah, dio panggil bowok sako sapa ke hari kiamat tu. Ingat molek lah ni. Banyok kali lah sayo, kito duk sebut doh. Sayo duk sebut hok ni. Nah, ore panggil gapo? กดไลก์ กดแชร์ tu. Nok กดไลก์ กดแชร์ tu, beringat, tanyo dulu. Hei, jari-jari tanyo, tanyo dulu. Nah, gi kato ke jari kito banyok sikit. Hati tu, hati kato jari, ittaqillah, hei, wahai jari-jari. Nok กดไลก์ กดแชร์ tu. Banyok cerito lo ni kok, Mahathir mati tok tahu berapo kali doh ni. Berito tu. Mahathir. Khaba-khaba sapa, khaba bangun pagi lepah maye subuh apo, klek, klek mari, line, line, ha, share to, share to, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati, mati, mati. Mace-mace. Waktu Mahathir, Nik Aziz dulu pun empat limo kali mati. Nah, ulamo-ulamo, ulamo-ulamo lo ni Qaradawi dulu mati lagi. Mace-mace. Nah, ulamo-ulamo. Sebab apo? Denge sebab dio panggil ni, ภูมิปัญญา ore kito tu jadi mudoh sangat gi duduk share, duk กดไลก์. Nok hok nombor satu mulo-mulo tu mari kawe berito. Ha, nok sangat hal lagu tu. Ingat molek lah. Ha, tu jari demo tu akan disoal. Pah hok ni, hok tu, hok pesen cerito, bowok cerito, hok pesen tok tetu, bohong gitu. Hok ni tuduh ore. Hok ni tuduh satu bangso, satu keluargo. Lagu mano ni? Nah, Saudi tu Yahudi. Ah, sedak. Dio tu gapo? Bakpo buleh kato Yahudi? Oh, kerano rajo-rajo gi di Inggeris belako maso dulu ambik gamba. Nah, rajo hok duk denge Inggeris yo. Nah, kerano Inggeris gi duduk wi kepado negeri Saudi tu, Inggeris. Apo dio, Inggeris duduk buat sempade gapo semuo lah. Maso dulu, lepah pado Pere Dunio yang pertamo tu, maso 1930, 40 tu, negeri mano kato hok Inggeris takdok masuk tange, capur tange? Semuo tu digarih oleh kerajae Inggeris belako. Sapa ke Malaysia sendiri. Sapa ke Malaysia tu, Inggeris. Apo dio? Indonesia. Inggeris belako letok barih sempade gapo semuo. Sapa ke perlembagae pun ditiru daripado Inggeris, Itali, Perancis dan sebagainyo. Semuo lagu tu negeri Isle. Tibo-tibo bakpo mari letok di Saudi? Ah, tu dio deh. Allahu Rabbi, kecek hok ni panje lah. Panje. Nah. Saloh. Pemimpin mano hok saloh, hok buat kesilape, hok doso, hok joli, hok zolim, katolah ke dio, takdok masaloh. Dale masaloh kito nok kato, ore panggil gapo, nok puji seseore ataupun nok puji satu-satu keluargo ni, bukelah berarti kito keno puji habih segalo perbuate dio. Ore peribadi sore tu, hok dio buat jahak, jahak, kito tok leh nok terimo. Nah, tapi hok molek, molek. Tidok gitu tok leh duk kito nge bini gapo semuo pun. Jahak banyok lagi, hok kito tok keno. Tapi nok buleh duk sapa tange ni, duk selamo ni, kerano kito maah hok tok keno hok dio. Hok tok molek dio kito maah. Ambik hok molek. Ha, tidok tu tok keno saing. Saing ado hok uduh belako tu. Duk kacau ambik hok uduh dio tu mai duk buat kiro. Ha, tok keno. Dan supo jugo denge kerajae. Daulah, semuo daulah, semuo bani-bani, semuo dio panggil ราชวงศ์. Ambik daripado ราชวงศ์ gapo? Bani Umayyah. Lepah pado Bani Umayyah, Bani Abbasiyah. Lepah Bani Abbasiyah, Usmaniyah. Ado khalifah-khalifah hok mengaruk, hok zolim, hok akidoh punoh, hok akidoh jadi Mu'tazilah pun ado. Kito baco sejaroh belako tu ado. Abbasiyah, Mu'tazilah ado sore duo. Ime Ahmad duk keno gode masuk guk apo tu? Kih khalifah tu. Khalifah jadi Mu'tazilah. Duk kato Quran ni makhluk. Pakso Ime Ahmad suruh kato Quran ni makhluk. Khalifah. Tapi nok oyak kato, dengan sebab adonyo seseore khalifah yang zalim, yang tok keno, bukelah kito mari duduk เหมารวม dio panggil. Gi duduk pande kepado kato Bani Abbasiyah ni huduh belako. Tok leh tu. Hok tu ore panggil bagi tok keno, buke akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Bani Umayyah pun supo jugo. Supo. Maso Usmaniyah ko teruk lagi, lek belake akhir-akhir ni. Banyok, nah, apo dio, khalifah dio tu jadi gapo? Jolinyo, mace-mace lah. Nah, mugo banyok. Nah, ore panggil harto banyok mewoh, nok jadi joli, jadi zalim. Tu dio. Tapi bukelah kito gi duduk, ore panggil gi duduk, apo dio, gi duduk tengok hite belako, duduk atau tok keno belako, apo dio, Usmaniyah dan sebagainyo. Supo jugo dengan Mamlakah Arabiah Saudiyah. Jahak kerajae Saudi pun sekironyo kito kato tok keno lah dio loni tu kerajae. Tapi kito buleh tengok suasano Saudi, ore-ore duduk di Saudi loni tu, kito masih yakin kato negeri-negeri Isle lagi. Negeri yang nok kepado Isle, ore-ore rakyat-rakyat dio tu, ore panggil cinto kepado al-Islam, masih banyok lagi, dio panggil gapo, ciri-ciri Islam tu masih dijago oleh mereko. Negeri Arab semuo lah pado keseluruhe, terutamo di Arab Saudi. Nah, tu dio. Cumo ado lah gamba-gamba mari setepak tu, ha, tu mari lah. Gamba setepak tu, yo. Semale tu yo, semale ataupun duo male. Pah bakpo kito gi duk ukuh bih sute negeri dio? Ha, tu hok tok keno yo. Loni tok leh jadi gapo ni. Tok leh jadi gapo kalu misalnyo Saudi turun salji. Ha. Kiamat doh ni Saudi. Saudi turun salji. Di Saudi tu misalnyo banjir, bencano alam, ribut, butir beliung gapo semuo, taufan. Nah, di Saudi, ha, ni Tuhe turun laknat, Tuhe tok laknat. Weh, di Malaysia banjir baru ni. Sehari duo hari ni ko gapo, di mano, di Ipoh ko di mano tu. Angin kencang, gege habih, habih perabung-perabung. Cubo ambik gamba tu gi, kalu sekironyo berlaku di Saudi, di Arab. Oh, tubik gamba dio lagu lain. Ha, ni Tuhe turun laknat doh, Tuhe turun laknat. Pah di Malaysia di tan, Tuhe raso kato takdok laknat. Tuhe tok maroh. Cubo gi tengok habih seluruh negeri, apo dio, negeri Saudi loni. Ado ke dok duk jua daun ketong tepi-tepi sejik? Eh? Takdok. Cubo gi denga pencerimoh-pencerimoh, tok-tok guru duk ngaja di Arab Saudi. Ado ke dok duk seba hadih-hadih maudhu', hadih-hadih palsu? Takdok, mati dio tu. Lalu waktu tubik hadih maudhu' dale teboh penuh. Ore tok terimo lah doh dio. Tepak kito sanjung tinggi. Dimuliai, disanjung. Ore duduk baco hadih-hadih palsu, hadih-hadih maudhu'. Jadi ขวัญใจ pulok doh. Ha, gapo ni? Ha, tu dio panggil nilai ilmu kito ni, apo dio, at-tadayyun, keagamaan, cinto kepado agamo kito ni lemoh nok banding dengan mereko. Tepak-tepak demo tu duduk banggo sapa ke hari ni pun. Nah, dale keluargo demo tu, adik-beradik demo tu, kalu wak make, panggil habih adik-beradik demo 10 ore, dio tanyo doh, ha, mung kakok tu, abe dio. Mung tahun ni mung gi wak sejik mano? Tahun ni gi wak sejik mano? Nah, hok mung di mano? Afrika, di Asia Wusta, di Tani, di apo? Royak belako. Hok tok buak lagi tu deh. Gi duk bucu, ngaku ore panggil ไม่เข้าพวก. Jadi ปมด้อย dale keluargo. Sekironyo takdok wak apo dio, masjid ko ataupun perancange-perancange hok jenih-jenih ore panggil งานสาธารณกุศล ni, kebajike. Jadi ปมด้อย kecek dale keluargo nah. Lagu tu ore Arab. Budayo dio nok kepado Isle, nok agamo ni banyok. Tepak kito ni, cubo gi beri pun adik-beradik ni. Pak limo ore, kecek hargo apo? Gi mano? เชียงใหม่ gi lagi. Itu mu kali. Ha, duk kecek hal tu. Nah. Ha, tu dio kecek hal jale, oh, kereto sepete doh. Nah, kecek hal kereto kawe tu toi hok tu. Kecek tajuk tu kito, demo tak dok kecek tajuk tu. Keluar. Hok ni ore panggil secaro menyeluruh. Pah kito gi duduk tuduh demo. Hal make, Allah, hal make. Kalu hal make banyok, ide penuh, kambing duo tigo ekor, apo dio side dale neka tu kok. Ha, tu kok Arab Saudi lah. Teruk. Ore panggil, sayo raso tak adil, tak adil. Terlupo kato kito ni gi duk tohok bare makane tiap-tiap pagi. Kito bazir jugo, cumo bazir nge kito ado duit 100 kok itu. Asal dio. Nah, bazir yo jugo. Nge nak beli bare-bare hok Tuhe beri nikmat pado kito ni. Buleh berapo? Buleh 5,000 sekeluargo, buleh 2,000 sekeluargo, hok tak dok gapo. Gi duk wak gapo ni? Hok buleh free ni lah ni, hok panggil gapo? Melayu ชนะ ko Thai ชนะ ko, kan? Nah, ha, tu dio. Kito duk wak gapo ni? Duit-duit hok duk ado doh ni. Hok buleh nge free kito duk wak gapo? Nge nak ambil tak tahu kato gapo. Pah tu kito gi duk tunjuk jari kepado Saudi kato bazir, bazir. La ilaha illallah. Bazir, tapi tengok molek, keno tengok wi habih. Jange tengok gambar so tu yo. Sekeping tu yo kito nak kato bazir dok. Lepah pado tu, Arab Saudi terutamanya, tahun 4-5 tahun baru ni tu dia ado satu kereto khoh, หน่วยเฉพาะกิจ khoh untuk nok mari kutip ore panggil makane-makane hok lebih daripado hok duk wak walimah makane kan. Ado. Ado bagi. Terutamanyo dio budayo Arab ni kalu kito tok pehe sungguh, kito duk kato dio bazir, padahal tok bazir. Kerano gapo? Ore Arab ni dio ado, misalnyo dio jamu kito 10 ore, masya-Allah. Sayo gi nge syekh sekali di Qatar tu, baru tahu budayo lagu tu lah. Nah, apo dio, neka dio tu dale 20 ore. Luah. 20 ore duduk. Kok ni 10 kan, 10 tengoh tu dio duduk sore. Jadi 20 ore. Neka sajo. Ha, kito neka kito limo ore doh. Dio 20 ore luah. Kambing empat ekor. Tok sebucu tu. Tengoh tu anok uto duk cokong tu. Ha. Sayo tok leh ukur gambar yo, dio tok wi masuk ukur gambar. Ha tu. Pah nok make banyok mano kito. Pah dio lah denge pede dio ni, pisau panje ni. Rajo doh wazir dakhiliyah. Ambik herek, mari tarik denge tu, ambik lepa pun. Ha, tu. Uto nge kambing gapo semuo dio. Kito make sudoh tu tinggal banyok lagi tok kito? Dok, kato bazir tok bazir. Sudoh make tu kito gi minum cai pulok sebilik lagi tu. Dale setengoh je pulok kelik mari tu licin geling. Sapo tu? Puok-puok pekerjo dio. Puok-puok pekerjo dio, puluh-puluh ore. Sayo pun duduk here doh, duduk tengoh-tengoh make tu penuh, duduk tengok puok Pakistan lah. Puok Pakistan, puok Bangladesh. Duduk penuh tengok luar cermin. Duduk situ puok dio. Kato demo ni buat gapo ni? Buat apo buleh mari duduk tengok? Kito tok pehe lagi. Keno-keno demo ni doh mari make. Lepah pado kito, dio budayo ore Arab ni make lepah pado hok kito hok lebih tu dio tak dok jadi aib gapo. Ha, tu dio tak dok gapo. Dio make pulok. Supo nge kalu keluargo haluh-haluh pun lagu tu, dio wak banyok. Ide dio tu. Kito make tok banyok anu. Tapi bo sudoh tu, ha, anok isteri dio, warih dio, hok jauh-jauh gapo, mari make hok tu pulok. Ha, dio jadi lagu tu, adat dio. Pah tu, hok puok-puok dok ambik gambar ni, dok ambik gambar hok mulo-mulo tu. Ha, kambing seko, make duo ore, ha, bazir, bazir. Gi duduk tuduh dio, denge kito tidok, ore panggil, tak dok peluwe untuk nok minto maaf pulok doh. Nok minto maaf, mano kito buat tubik habih doh. Ha, tu teruk belako, nauzubillah min zalik deh. Beringat molek. Nah, beringat molek. Jadi, dio panggil พลังละมุน hok sakni ni, sayo duduk noknyo. Dale maso 30 tahun kito itu sokmo tu. Nah, kito duk berhubung sokmo, alhamdulillah. Masjid-masjid, Banyok sapa ko dekak beribu ni sayo nok oyak gak buku masjid ni. Tak ado tepak kito ni gi duduk tengok pandang serong kepado masjid. Ha, tu keno baiki jugok tu. Keno baiki tu, puok-puok kito keno baiki. Sapo-sapo tengok kato sejik tu menjadi punco gapo? puncoความวุ่นวาย puncoความแตกแยก sejik banyok. La ilaha illallah. Cubo gi วิจัย sungguh, sejik mano hok pecoh denga sebab apo dio, kapung mano hok pecoh sungguh denga sebab sejik banyok ni. Takdok sejik pun pecoh. Nah, sejik so dale kapung, pecoh selerok tabuk habih. Duk take gapo tok tahu lagu mano. Nah, ha tu. Hok maso dulu, gapo hok tengoh sejik takdok lagi. Duk take gi mari di antaro kapung samo kapung sebelum takdok sejik lagi. Jadi, apabilo ado sejik ni, buleh jadi adolah satu kes, duo kes, tapi buke semuo. Takdok. Sejik molek, sejik adolah tepak bersujud, tepak beribadat, sejik adolah tepak azan yang buleh melaung, sejik adolah lambang kepado kemegahe al-Islam. Ha, tu dio doh. Nok tengok molek situ. Jadi, apo dio, kerjosamo, nah, kerjosamo pun baik. Mace-mace, nah, kito denga Arab Saudi. Cumo dio panggil apabilo pengajare hok sakni tu, peluwe kito nok gilo, nok wak lagu mano? Oh, banyok lah ni sikit lagi kak. Terutamonyo, puok-puok kito pun buleh gi pulok lah, insya-Allah. Nah, ha, nok gi kalu Mekoh Madinoh, wallahu alam. Tapi ore panggil pana-pana dio Arab ni, di Arab Saudi ni 2030 dio tahu, kito tahu doh kato wawase dio kan. Wawase dio 2030 ni. Jadi dale maso tok sapa 10 tahun ni, dio merlu kepado แรงงาน ni, banyok juto, 8 juto ore. Hok dio duk pakak doh ni, 8 juto ore. Pah tu, hok tu nok tengok kepanaye. Nah, nok kepanaye. Pah kito ni, Allah, bo sebut panaye kok. Kalu dale satu บริษัท kok. Nah, gapo hok kito ni hok bawoh sekali tu. Hok rendoh sekali kito duk cari doh. Sebab apo? Sebab ilmu ni. Ha, ni hok ni. Tok leh nok gi duduk dale bilik aircon, bilik ห้องแอร์ tok leh. Nah, nok duk di tepi-tepi pitu gitu yo. Ha, kerjo kito, kito duk leng situ. Sebab kito ไม่มีศักยภาพแข่งขันในด้านทักษะการทำงาน Padahal kito pana. Anok-anok kito lah ni nga bahaso Arab gapo semuo, ngaji, ha, mano kato kito buleh bahaso Arab. Ha, ni masalah ni doh. Sikit lagi nok ni. Nah, kok Phuket ko, kok Bangkok, Chiang Mai gapo semuo, pakak nok ore reti Arab belako ni. Pah nok cari Arab mano ni? Tok ngaji. Ha, tok ngaji. Goni buke buleh maso seminggu duo minggu. Tok itu ke? Ha, tu supo jugok นายช่างชำนาญการทางอาชีพ gapo semuo ni, buke dio lah doh. Nok kepado kepandaie tu. Nah, nok kepado kepandaie. Nah, sebab tu, apo dio, kito tengoklah peluwe kito tu. Nah, kito nok เตรียมพร้อม lagu mano tu. Hok tu hok penting sekali doh. Ha, tu dio. Kemudie, apo dio lagi? Rakyak samo rakyak ni keno wi de lah. Keno wi de. Keno wi รู้เท่าทัน. Jange gi duduk guno ore panggil sifat kebencie tu. Hok tu tu dio panggil satu penyakit yang mari duduk kobiyok, kobiyok. Sayo duduk perhati, kalu kato jauh gi lagi, maknonyo 40, 50 tahun dulu, ore tok tengok jahak gitu lalu pado Saudi. Tapi lo ni tu jadi timbul ore tengok huduh ke dio. Satunyo buleh jadi dio sendiri tu sendiri buat sendiri. Tapi yang keduonyo, sayo duk raso, duk takutnyo, ado ore mari duduk bubuh api, hok tu baso. Duk buh api. Duk denga sokmo ni. Nah, cerito-cerito mace-mace. Cerito dio panggil cerito bohong. Terutamonyo masalah akidoh, Muhammad bin Abdul Wahhab, Wahabi, oh, tu go. Sapa keloning tu duk jadi buoh takut. Nah, denga Wahabi tu denga sebab Kito tok tahu deh penyakit-penyakit lagu tu mo deh. Ha, tu dio. Sebab tu, apo dio, kito keno wide lah, รู้เท่าทัน. Nah, รู้เท่าทัน. Banyok yang kito buleh ta'awun, kerjosamo dengan dio, terutamonyo sayo duk terjemoh, apo dio, คำแถลงการณ์ hok Arab Saudi, hok sayo terjemoh tu. Dio panggil hok Wakalatul Anba As-Saudiyah, สำนักข่าว Saudi Arabia. สำนักข่าว Saudi Arabia tu dio tubik tujuh lape perkaro, di antaro hok tujuh ke lape pun dio ado sebut. Dio ado sebut duo perkaro yang terlibat dengan ore tigo wilayah ni. Dio kato Arab Saudi bersedio untuk nok beri bantuan kepado minoriti Muslim Thailand. Nah, masalah duk buat masjidnyo, apo dio, mace-mace dengan bagi Quran. Nah, mace-mace tu, hatta mengaji, wi scholarship. Nah, biasiswa, ha, dio nok tolong hok tu so. Yang keduonyo, dio kato Arab Saudi telah pun memberi bantuan kepado projek mano? Projek Madinatus Salam. Nah, dio tulih namo siap doh. Nah, ore panggil markaz, apo dio, Al-Malik Khadimul Haramain Syarifain, Al-Malik Salman bin Abdul Aziz. Nah, Al-Islami. Tu, dio tulih namo siap doh, อนุมัติ siap doh, 2-3 tahun dulu. Nah, cumo nok turun mari tu kerano hubunge Genting ni lah, Sengge ni. Dengan sebab ore panggil pemulihe ni baru, nah, baik semulo ni, insya-Allah kito ake dengar berito baik lah, insya-Allah. Sehari duo lagi tu mungkin nok pembukae gapo, asas nok ตั้งศิลารักฐาน tu, insya-Allah dale maso terdekat ni lah, sebule duo ni, insya-Allah kito pakak-pakak doa belako deh. Ha, tu ake mari hok tu. Jadi, dale Arab Saudi tu buat tubik berito tu. Cumo sayo herenyo, berito Thailand, berito Sie, takdok tubik. Takdok tubik. Tak apolah, waktu tu dio tok lagu mano tok tubik pun, tapi hok tu menyebabkan sayo tu terjemoh. Alase sayo terjemohnyo kerano hok resmi di Arab Saudi tu dengan TV-nyo, dengan surat-surat khabar pun kito buleh baco, kito buleh tengok semuo, semuo ทุกข่าว ทุกสำนัก ทุกช่อง หนังสือพิมพ์ gapo semuo tu buat tubik berito dan ado sebut duo perkaro ni, ha, ore panggil umat Islam di Taning. Jadi itu adalah alhamdulillah wa syukrulillah subhanahu wa ta'ala. Kalu nok kato kijo sore pun buleh jugo tu. Dengan sebab sore buleh. Nah, tapi belalah, bela demo lain sebut pun tak apo. Nah, dengan sebab jadi anok kunci kepado kebaike tu, ha, insya-Allah, apo dio, kito buleh sebut tu. Nah, alhamdulillah wa syukrulillah subhanahu wa ta'ala. Jadi, itu sajo. Nah, pado male ni ado soale-soale gapo lagi? Ado gapo? Ado demo komen gapo tu? Ya, ya. Ha? Hok Prayut hok gi tu tubik berito banyok doh. Prayut gi wak po, 425 baru ni lah. Nah, hok tu tu hok mengikut isytihar dionyo ialah jempute resmi. Jempute resmi daripado Arab Saudi. เจ้าชาย Malik Saud, เจ้าชาย gapo? Muhammad bin Salman sendiri tu jemput secaro resmi. Dio gi pun secaro resmi lah. Dan disambut pun secaro resmi jugo. Ado jugo ore wak tubik berito kato, tok pade weh, ระดับ รองผู้ว่า yo mai sambut. Hok tu protokol dio tu. Protokol Arab Saudi tu olehnya lagu tu lah. Ore negeri, ore จังหวัด tu gitu, เจ้าเมือง เจ้าเมือง gi sambut dio pado kapal terbe. Oleh. Lepah pado tu, dio buat peresmian, ore panggil sambut พิธี gapo, พิธีต้อนรับ ataupun สวนสนาม secaro resmi pulo lepah pado tu. Nah, tu dio panggil protokol dio. Turki pun lagu tu lah baliknyo. Pemimpin-pemimpin hok mari ziaroh di Turki tu, ore gi sambut tu buke presiden, buke Erdogan. Nah, Erdogan mari sambut di ทำเนียบรัฐบาล hok dio, ทำเนียบประธานาธิบดี secaro besar-besare. Jadi dio gi tu kerano tu lah. Sebab tu, hok tu kecek panje pulo. Sebab bakpo buleh demo tu panggil duo tu tu, ore panggil masing-masing perlu belako lah. Masing-masing tok rok belako kan. Nah, tu masing-masing baru tahu kato, oh, kito keno tupe weh. Tok soh lah tengok hok pah-pah doh. Nah, hok 30 tahun tu belagi lah tepuk lauk lah. Kito ni nok gi tengok maso depe lagu mano. Ha, tu dio tubik lagu tu. Saudi dio ado agenda dio nok beno ore 30, apo dio, 2030 ni perlu kepado tenago pekerjo banyok. Nah, jadi dio tahu kato di Thailand ado tenago yang baik. Thailand pun sudoh tentu. Jadi dio, Thailand buke kerajae ni sajolah. Nah, daripado kerajae mulo-mulo lagi. Nah, ado ความพยายามทุกรัฐบาล lah untuk nok รื้อฟื้น tapi tok berjayo gitu. Tidak ditaufik oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syekh biaso gi jadi เป็นตัวแทน doh, gi sekali denge Beno, gi sekali denge apo ni maso nu, maso kerajae dulu ni gi doh. Dan untuk nok รื้อฟื้น kerano hok kerajae hok dulu, hok tino, apo dio Yingluck tu dio wak jadi satu นโยบาย untuk nok รื้อฟื้น nah, denge Saudi. Ha, tetapi tok berjayo pado maso dio. Jayo pado maso ni. Tak apo. Penting tok kiro sapo-sapo pun, tapi ore panggil ini adalah peluang. นี่คือโอกาส ไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่ปัญหา ni, hok baik ni. Ore baik mano-mano pun, ore panggil itu adalah satu peluang pado kito doh. Peluang kebaike, kebaike futuhat, kebaike hasanat yang ake timbul daripado baik ni, insya-Allah ake luah sapa ke anok cucu kito, insya-Allah. Nah. Allahu a'lam. Itu saja pada malam ni. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.